Kala balarona ala qulubihim makanu yaksibun. Jadi satu kezaliman yang paling besar adalah melakukan dosa di saat musibah. Itu dolim yang paling besar. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, apalagi di bulan Rajab, seringkali ada yang menyampaikan di bulan Rajab mah dosa dilipat, amal soleh dilipat, Bu. Kenapa? Karena proses awal manusia itu dipengaruhi oleh sistem yang berjalan antara dosa dan amal soleh. Urang medugikeun ka hati-hati banyak salat wae di masker. Aslina ya teh Pak. Sakapeung urang teh geus arareungap. Tapi di sisi lain ada 6 orang ditangkap di bandara karena sindikat pemalsuan surat rapid. Nah ini yang disebut kalabarona teh eta Pak. Ya. 6 orang ditangkap karena dia melakukan sindikat rapid test. Jadi kalau orang dirapid kemudian dia positif, bisa dia jalan tetap terbang dengan catatan dia bayar 1,5 juta di bandara. Akhirnya juga tertangkap. Itu dari bulan Oktober melakukan aktivitas itu sampai katanya terkumpul 1,5 miliar. Kala balrona ala qulubihim makanu yaksibun. Jadi ari urang manu bogaan urang mah Pak dugikeun ka unggal poe kukumah batur mah tingali di kotoran leungeun teh. Ibu-ibu teh kalau ningali emer hayang kukumah we. Nya. Jadi kabayangna teh cuci tangan teh wajib begitu kan ya. Tetapi di sisi lain orang-orang ini melakukan dosa di saat orang itu pandemi. Nah ini ibu-ibu, bapak-bapak, sekarang ini paradoks sebetulnya. Kalau saya bahasanya paradok Pak. Kenapa? Di sisi lain kita betul-betul takut dengan sistem, di sisi lain ternyata mereka itu melanggar sistem. Begitu. Saya nyebut mereka itu bukan siapa-siapa, orang yang sudah jelas melanggar sistem. Inilah Quran menyebutkan kalabarona ala qulubihim makanu yaksibun. Ya. Dalam teori ilmu teologis, kalau Bapak baca wajib pakai masker, wajib cuci tangan, wajib jaga jarak, itu ada 3. Jadi tong kabayang wajib sarua jeung ngalakukeun salat. Karena dalam teologi itu ada 3. Satu ada wajib secara moralitas, yang kedua ada wajib secara konstitusional, yang ketiga ada wajib secara syariat. Coba Ibu, wajib pakai masker, wajib secara apa? Pak. Kenapa harus jelas dulu? Kenapa? Karena ada pejabat yang ngomong begini, baradegong cenah, urang Bandung mah jeung Cimahi, titah cari cing di imah ngadon laliar. Titah di Malaser ngadon dilalaan. Eta teh bahasa pejabat. Padahal yang harus dipahami apa? Ini wajib di otak manusia itu ada 3. Ada wajib secara konstitusional, ada wajib secara syariat, ada wajib secara apa? Secara moral. Pak, contoh, kalau Bapak Ibu pakai helm ke jalan raya itu wajib apa? Konstitusional. Kenapa? Karena itu adalah urusan dengan apa? Sistem. Lamun urang poho teu make helm da moal disiksa ku Allah ge. Da beda wajib nu ieu mah ngan wajib gitu kan. Tapi kalau ada orang miskin kelaparan, Bapak wajib Ibu kasih sedekah. Kenapa? Wajib ini adalah secara moralitas. Tapi begitu Allah menyuruh kita sholat itu juga wajib, tetapi secara syar'i. Pertanyaannya, wajib pakai masker wajib yang mana? Wajib jaga jarak wajib yang mana? Itu wajib secara konstitusional. Kenapa? Karena itu adalah aturan yang dibangun oleh pemerintah. Begitu. Jadi bapak-bapak tong boro-boro aturan jelema sakitu we. Aturan Allah we loba nu ngalangar gampang sakitu we. Jadi lamun ayeuna aya jelema bu teu marake masker, kemudian ada orang yang tidak jaga jarak, sebetulnya tidak perlu ribut. Kenapa? Karena orang saja kewajiban dari Allah saja banyak yang dilanggar. Komo ya mau ukur sifatnya gitu. Jadi sebetulnya bukan mereka itu, bukan mereka melawan, di otak mereka berbeda begitu aja. Bapak-bapak mah alhamdulillah, ibu-ibu taat ya.
Baik secara konstitusional ada pahala apa? Baik secara syar'i taat kepada itu dapat pahala. Tapi bagi mereka yang tidak melakukan itu artinya yang harus dibayar, yang harus terpikirkan oleh kita apa? Karena tong boro-boro syariat tong boro-boro aturan manusia, aturan Allah wae lo banu dilanggar, sakitu we. Nya. Ibu, bapak sok ameng ke daerah, Pak. Dasar teu aya tuh corona teh, Pak. Pabeuli teh jelema teh. Pagemut di sawah, di kebon. Begitu lebet we ka kota asa aya deui corona teh. Jadi aya zona. saya keliling Jawa Barat, Pak, pengajian adu ke pelosok-pelosok. Di lembur mah atuh. Sing teh Pak Kades teh kumaha sih? Ya ustaz cenah, jalan we cenah. Da acan aya nu positif ngadon hararamil na di dieu mah kitu. Nya, batur nu positif corona di dieu positif hamil cenah gitu. Puguh ya tuh udah meureun salakina di lockdown, bodona di download. Ya. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, apa yang harus kita bangun? Imunitas tubuh. Ini makanya judulnya membangun kebahagiaan itu kan antibodi, Pak. Antibodi. Kenapa, bapak-bapak, ibu-ibu? Karena begitu sosialisasi vaksin, antibodi yang paling pokok lihat di Quran. Kalau bapak ibu divaksin, 90%-nya ada di self immunity. Itu. Kalau kita divaksin, itu kan meningkatkan antibodi. Itu 10%. 90%-nya ada di mana? Di self immunity. Itu lihat Al-Quran surat Az-Zukhruf. Ashabul Kahfi tidur 309 tahun, Pak. Begitu bangun beleger kene, berarti antibodinya bagus. Ya. Apakah dia divaksin? Tidak, tapi oleh Allah diberikan vaksin ilahiyah namanya. Saya tidak menentang vaksin karena sudah halal menurut MUI. Tapi bagaimanapun tetap obat itu 10% kekuatannya, 90%-nya ada di apa? Ikhtiar ilahiyah, sakit. Makanya Nabi Ibrahim begitu sakit beliau mengatakan seperti ini, wa idza maridtu wa huwa yashfin. Nabi Ayub itu tidak pakai obat, dia sakit 7 tahun minum air putih. Itu dalam riwayat. Nabi Ayub itu minum air putih setiap hari, tapi beliau berkata ataupun beliau berdialog dengan Allah, yang membuat ataupun yang membuat aku sembuh bukan air ini, tetapi Allah. Makanya terus dan akhirnya sembuh. Berarti kekuatan spiritual itu lebih kuat dibandingkan dengan kita mengejar obat. Karena bapak ibu divaksin jalan gitu kan, tapi anger self immunity yang harus dibangun. Buktinya Ashabul Kahfi 90 atau 309 tahun kuat itu. Dan ini yang dibangun adalah apa? Nih Pak, nilai kebahagiaan ini. Kebahagiaan ini harus dibangun dulu. Jadi jami malamun bahagia, antibodi naik sakitu we. Tapi lamun rudet loba duit ge antibodi turun sakitu we. Ya punya. Kenapa? Karena ini kuncinya. Apa yang dilakukan oleh Allah? Saya secara ini dulu Pak, secara konteks anatomi dulu. Yang dilakukan oleh Allah kepada Ashabul Kahfi sehingga antibodinya kuat apa? Satu adalah ditidurkan. Orang tidur kalau nyenyak itu antibodi naik. Pokoknya mah kudu tibra we Pak, bobo mah. Lamun teu tibra eta teh jo teu ngarareunah kana awak, tong boro-boro virus angin we bisa asup. Ya. Coba ibu tidur saja nggak bagus, gak enak kan? Bapak tidur nggak bagus, gak enak. Malahan kan kalau ibu berobat kan kasih obat tidur supaya nyenyak. Ya, alhamdulillah. Batur mah hese sare, urang mah hese budak. Tah eta teh matak ninggal murang kalih Pak, tinggal murang kalih Bu. Mau arah anak-anak itu antibodinya kuat. Kenapa? Anak-anak itu kan cuma tidur, main, beres gitu. Tidak ada ataupun tidak ada pekerjaan-pekerjaan yang dilakukan oleh anak yang menguras energi pikiran. Dia tidur. Orang kalau sudah tidur nyenyak, pikiran di stop. Itu disebut dengan off screen activity. Itu si otaknya di-off-kan oleh Allah dan dia berhenti untuk berpikir. Akhirnya sehat. Akhirnya antibodi naik gitu kan. Bobo weh pokoknya mah Pak lah. Sok tibra. Mata kelamun kerjumahan tuh tong dipaksa. Bismika welah namanya da hararese lalawora hese rek sare teh nya nu bikin ka aya lanung lagi ratusan ribu yang bobo teh Bu, insomnia teh. Sekarang yang paling dikejar obat itu apa Pak? Yang paling banyak dikejar sekarang obat anti ataupun obat tidur, insomnia itu. Karena sudah banyak gejala-gejala yang terjadi. Urang mah alhamdulillah di masjid bisa nunutan.
Uih ka bumi ngahulang nunutan kene nya. Pas saya jeung pamajikan ngahulang nunutan Pak sok rek kumaha atuh mangga sehat begitu simkuring tinggal Pak Haji di diet tinggal sararehat katinggal ada kemungkinan antibodinya bagus nya tah itu Bu jadi bobo we sakitu lah sok Bu jadi lamun keur pangajian tuh tong maksakeun ningali ustad daripada dipaksakeun ge kana otak kana syaraf otak ge ngabisi ngajedud atau saya ustad habis teu kiat mangga Bu alhamdulillah ka ustad lagi moal lah pada disarare mah ya jadi itu Allah tidurkan Pak saya ada jamaah orang Rancakek dia tidak 2-3 minggu tidak menguap ini luar biasa Allah kasih penyakit tidak menguap Pak ngobrol ustad asa dicocogan ku paku upami teu tias heuai otomatis kalau tidak bisa menguap bisa tidur nggak bisa tidur akhirnya apa seperti dicocokkan dibawa ke rumah sakit akhirnya ataupun diperiksa di scan Bu kemudian ketemu bahwa di urat ini ada penyumbatan suplai oksigen ke otak jadi ada penyumbatan di urat yang ada di leher kadieu subhanallah eta teh hoyong heuai deui teh 5.500.000 disuntik sakali heuai kabayang ku ibu teu heuai sok mending loba duit mending loba heuai ya duanana teh alhamdulillah upami anu kitu teh syukuran ka Allah tinggal batu dikikeun ka dua itu perlu 15 kali nyuntik Pak akhirnya disuntik 15 kali dan dia sudah mulai menguap jadi sebetulnya itulah di Quran surat Al-Baqarah ayat kursi la ta'khuduhu sinnatun wala naum Allah itu tidak pernah ngantuk dan tidak pernah tidur dikasih ke manusia satu saja sifat itu udah repot Pak mata jelema ulah aya nu takabur teh naon tah dibere teu heuai ge ripu ya dibere teu heuai ge ripu padahal itu sifat Allah la ta'khuduhu sinnatun wala naum Allah itu tidak pernah tersentuh tidur dan tidak tersentuh dia ngantuk kasih kepada orang tidak ngantuk kamu tidak ada heuai beres sakitu ge tah 5,5 juta sakali nyuntik jadi lamun salaki teu boga duit bilang heuaina sabaraha kali lamun 10 kali ke 10 kali heuai sadinten sabaraha Bu 55 juta tinggal beunghar atuh salaki urang teh ku heuai hungkul ge nya jadi kan orang berpikir inilah yang di Quran kenapa diulang-ulang fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kemudian yang kedua lihat di Ashabul Kahfi itu ya di surat Al-Kahfi apa yang dilakukan oleh Allah kepada Ashabul Kahfi wa nuqallibuhum datal yamin wa datas shimal Allah gerakan tubuhnya dibolak-balik digini-gini Pak menurut sebuah riset Ashabul Kahfi dibolak-balik oleh Allah 36 kali dalam satu malam di kieu kita. Dan ini terjadi pada orang yang tidur malam, terutama anak-anak. Ku Allah dibulak-balik 30 genep kali. Lamun teh dibulak-balik ya, itu antibodinya lemah. Dan sering kali terjadi abses pembaringan. Itu diantaranya orang yang sudah sakit, sagala didinya henteu dikieu-kieu. Dan Quran sudah menyebutkan datal yamin wa datas shima, bolak-balik kieu Pak jalmi. Tuh, gitu. Ya. Jadi lamun tos sagala didinya teu dibulak-balik teu digerakkeun pasti itu abses. Dan ini Quran yang menerangkan seperti itu. Hoyong antibodi naik gerak sakitu we. Ulah cicing we, cari cing di imah. Loba virus cari cing we. Positif. Nyaho jalmi sehat teh teu liar, jalmi sehat teh liar. Ya, ciri orang sehat apa? Dia gerak Bu. Kabayang Pak cicing di bumi sok unggal dinten kajaba lamun aya nu subsidi ka urang ge dia siap atuh moal ka mamana asal aya nu subsidi we. Di mana ya di Swedia katanya satu orang $200 ya. Tapi nggak boleh keluar rumah. $200 katanya per orang. Enak atuh Bu $200 per jam sok banyak. Urang ge insyaallah banyak. Tulang utang $200 urang mah 300.000 we lah heula tong dipotong 10.000 ya insya Allah tapi bukan itu persoalannya gerakan mata tinggal Bapak Ibu murang kalihnya sok murang kalih da budak mah sarehat Pak teh gusim kuing ditinggal naon sebuah murang kalih mah kieu we tah teh gedek cicing atuh dibawa ngaji lia gitu dibawa salat ge da budak ngaranna ge gerak sehat bade diam jogring we teh
Ya. Nya budak rek hujanan, teu keuing hujanan rieuh kasep cenah. Cicing di imah asup ka imah jol hareeng we. Nya padahal cantang tuh eta teh hujanan teh rieuh, Pak. Nang eta teh rieuhna teh dicarek eta teh. Sampai saya lihat ada ibu-ibu, Bu, aya budakna teh keluar, ada jangan ya ada kebul. Nanti masuk katanya ada debu, asup ka imah nolol nah kaca, ada ya jangan di kaca ada kebul. Dina kaca kebul, di luar kebul. Gagah jelengan tadi dina kasur budak teh teu kenging kebul, budak teh ngahuleng di mana nu wah kebul atuh. Ya, tungtung nama cicing budak teh Pak. Dah alhamdulillah Ustaz mun anak mah bager ti isuk-isuk nepikeun ka Isa ngahuleng lain bager teu kalongeun. Loba dicarek eta mah. Zaidul Akbar kan dokter, dia menyatakan anak yang sering bermain dengan tanah dan sering digerakkan keluar keringat itu ada kemungkinan antibodinya berlipat itu. Dan itu Quran sudah mengatakan. Ah, Pak Haji jalan-jalannya tinggal pan ayeuna seueur nu maroyan jeung sesepedahan. Eta teh naon ngaran teh cicing di imah. Itu ibu-ibu jarang punya, tapi susurna bapak-bapaknya. Ah gitu. Supados naon sehat. Sehat tuh aya corona ngan engke penyakit teh labuh tina sepeda. Akhirnya dah adi tos musibah mati mana we Pak. Nah begitu. Nah itu yang kedua, gerakan supaya dia keluar keringat. Nah alhamdulillah kita subuh udah gerak ke masjid, sehat atuh Pak. Kan bae aya penyakit gini penting mah sehat we. Karena teh aya penyakit tapi gering, da eta bedana teh. Yang ketiga apa? Padorobna ala adanihim. Ibu bapak Ashabul Kahfi itu tidur nyenyak karena dicocokin oleh Allah telinganya. Dicocokkan Bu, begitu. Kenapa? Karena orang itu dia itu tidak sehat itu kalau dia itu sering bangun mendengar sesuatu. Mata hirupna tong sagala didenge Pak. Ngarah sehat sakitu we. Tong sagala didenge. Lamun sagala didenge capek sakitu we. Ah cenah usum kieu geus ngaji heug cari cing di imah. Didenge ku urang teh eureun ngaji. Ya, aya deui nu kieu tuh tinggal di masjid itu manggeus pangajian, batur mancan, da jami mah aya nu nyarioskeun wae atuh. Lalawora ai ibu sok. Siapa yang atau ada orang yang tidak ngomongin kita ada. Kalau kita terus dengar itu capek ka urangna. Ta eta anu mawa panyakit eta sok urang ngadengekeun batur lamun nyarita urang. Mah noyod we li bener mah palah. Keun bae. Naon ngarah sehat sakitu ya Bu. Coba dulu zaman Bani Israel ada hadis Bukhari. Ada anak naik keledai, kuda kecil, kemudian dituntun ku bapana diomongkeun, "Cing cenah budak teh sopannya." Naik kuda kudu nama bapana nu naik atuh der ieu budak geura. Akhirna cek bapana teh, "Jang, piomongkeun bapa nu naik we bapana." Budakna nu nungtun. Begitu dituntun ku budakna teh. Langsung ngalangkung di ka pasar, cek jalmi nu di pasar eta bapanya karohan hayang naik. Padahal mah eta pan paranti budak cenah tuh kuda leutik kitu mah. Kudidenge eta ku bapana teh jang. Ah cenah diomongkeun bapak naik ge ujang naik diomongkeun, bapak naik diomongkeun, naik duanana. Akhirna naik duanana. Begitu ngalangkung ka payunan bumi jami keur ngariung. Akhirnya orang-orang ngomong begini, etanya teu boraga pikiran. Kuda leutik kuduaan. Ya, kuda leutik mah ku sorangan atuh jeung kuduaan jeung karohan hayang naik duanana. Akhirnya didengerin lagi sama bapaknya, "Jang turun lah cenah geus. Urang tong naik duanana." Geus urang tungtun kuduaan kuda teh. Begitu dituntun kuduaan lewat lagi pasar, orang-orang ngomong lagi, apa? Eta kiranya bararodo. Pan eta teh tumpakan ngeunder geura dituntun, lieur cenah tuh. Akhirna kumaha ngagoler tapa sok hirup. Sagala didenge mah mantak sokean Bu. Tong loba dedengean hirup mah. Ya. Tong loba dedengean ngerasa sakit we. Itu yang dilakukan oleh Allah di dalam Quran surat Al-Kahfi paddarabna ala adanihim. Cocok we. Keun penting mah kita melakukan kebaikan itu. Dan rata-rata orang yang kuat mentalnya adalah orang yang dia tidak pernah menggubris ketika ada orang membicarakan dirinya selama itu benar. Nyari salah mah teu naon dan sehat. Tapi kalau bener mah jalan we Pak. Nah itu yang ketiga Pak. Tah itu. Kemudian yang keempat dalam Al-Qur'an oleh Allah Subhanahu wa taala watarosyam. Apa watarosyam? Nih, Ashabul Kahfi kuat karena apa Pak? Karena oleh Allah Subhanahu wa taala itu disinari oleh matahari.
Makanya kalau di gua Kahfi itu ada lubang di juru eta teh persis masuknya matahari persis ke badan Ashabul Kahfi itu. Dan itu setiap pagi, Pak, disinari oleh Allah. Tah piwarang moyan pan lanong kopi teh moyan. Dina Quran getos aya. Tah moyan teh Ashabul Kahfi ku Allah dipoyan. Laras, Pak. Jadi naon deui atuh ieu teh da sadayana ge aya dina Quran. Sampai makanan pun diterangkan oleh Quran. Orang-orang Bani Israil itu kuat-kuat badannya. Kenapa? Karena dia meminta kepada Allah. Kata mereka wa utubihi mutasyabiha, kata orang-orang Bani Israil. Ya Allah katanya, kalau benar engkau Tuhan yang Maha Tahu, berikan makanan yang terbaik kepada kami agar kami menjadi orang-orang yang kuat. Ku Allah ditedunan, Pak. Sampai oleh Allah diturunkan beberapa makanan. Satu surat Al-Waqiah, pisang. Nah, dina Quran ayat cau teh tuangan orang-orang Bani Israil itu, Pak. Dan itu orang-orang Bani Israil kuat. Kenapa? Makan pisang setiap hari itu. Dan itu adalah makanan surga nanti. Nanti di surga makanan yang pertama atau yang dia akan konsumsi pagi-pagi adalah pisang, Pak. Eta itu teh. Jadi nuangan cau mah kararua. Sok cobian. Murang kali kapungkur tos dipacan aya vaksin nuang naon, Bu? Dulu belum ada apa? Belum ada vaksin polio, belum ada rubella, belum ada cacar. Apa yang dikasihkan oleh orang tua? Cau dikerok. Tah, dikerok cauna lap kabudak kararua tinggal di murang kali. Tara di kapungkur menuju tacan aya vaksin. Di pasian cau we. Ayeuna mah dicarek budak ngadahar cau teh. Tong waka cenah budak rokeneh di barisan cau. Baheula mah cau, Pak. Matak jarag-jag tingali. Naon dina Quran tos aya. Tinggali monyet dua poe kerek keluar jo langsung gagalacangan pasian naon cau eta teh nah meleh ku monyet atuh ya begitu. Nah yang kedua apa? Anggur disebut oleh Al-Quran surat Al-Maidah disebut oleh Allah. Ini makanan-makanan yang disebut oleh Allah itu adalah sebagai apa? Penguat antibodi itu, Pak, meningkatkan antibodi yang itu diminta oleh Bani Israil itu. Anggur, korma, zaitun, buah tin, delima, itu 6 buah yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran dan itu meningkatkan antibodi semuanya. Ya, lamun teu kabeli nu tadi karena cau deui we lah murahnya. Aduh ustaz cenah da delima hese cau we lah kitu we. Aduh cenah korma nuju awis keneh karena cau kitu we, Pak. Tin jarang ada di kita cau deui we, Bu. Kenapa? Karena itu Al-Quran yang menyebutkan. Nah, Ibu, Bapak, ini secara struktural atau secara anatomi manusia. Sekarang, apa yang akan membuat orang itu psikologisnya terganggu dan tidak muncul kebahagiaan? Ya. Kayak Bu simkuring naros ya. Ari bahagia teh naon? Teh bingung eta teh ngajawabna teh. Ah, pokokna mah kitu we, Ustaz. Model ditaruh sakinah, Pak, rumah tangga. Pak Haji dupi sakinah naon kitu we Ustaz. Naon kitu teh mun kitu we nu penting masalah ngageuleuyeun we. Tah jadi sakinah teh ngageuleuyeun. Bakat tingku hese nerangkeunana. Ya. Saya berbicara 4 aja. Karena di Quran ada muflihun bahagia, ada sa'adatun bahagia, ada faizun bahagia, itu semua bahagia. Ya. Sampai di dalam Quran ada ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ada juga inna fil jannati humul faizun bahagia. Dalam Al-Quran juga ada sa'adah, ada juga parhan. Inna lisauimi parhatani, itu juga bahagia. Pertanyaannya yang mau dikaji pada subuh ini yang mana, Pak? Sabab aya opat bahagia teh? Lan? Hoyong nu mana, Bu? Kantun milih weda tinggal pesenan. Ya, kalau bab rumah tangga ini bahagianya, kalau bab amal soleh ini bahagianya, kalau di dalam ibadah ini bahagianya, kalau nanti puncak manusia mendapatkan bahagia bertemu dengan Allah ini bahagianya. Nah itu beda-beda. Karena di Quran juga sudah dibedakan oleh Allah. Ya, Indonesia menempati peringkat ke-75 dalam indeks kebahagiaan seluruh masyarakat dunia lewat data demografi yang dikeluarkan oleh PBB. Urang teh nomor 75 masyarakat bahagia teh keun bae lah nya kumaha itu we.
Rek nomor 75 gikan wios Bu. Negara yang pertama yang paling bahagia siapa katanya? Yang pertama adalah Swiss, kedua Sweden, atau Netherlands, kemudian Denmark. Itu negara-negara Eropa, dan Amerika pun hanya menempati peringkat ke-20 negara bahagia. Urang nomor 75. Cing bade di kumaha sok. Nya. Duka kumaha ngetangna Pak, pokoknya mah Swiss teh kahiji we cenah gitu. Simulin gak itu kumaha ngitungna ieu teh. Padahal negara anu paling anu kusimulin diperhatoskeun mah moal aya jelema nu pang santena wati di Indonesia. Bu, di Spanyol mah di Denmark moal aya nu ngadaweung sisi walungan. Di urang mah aya. Sok di mana? Di luar negeri nu ngadaraweungnya, ngarariung marayan catur. Di urang mah tingali nu nguseup wae sapoe aya. Sisi walungan bari laukna ge can aya, cantang tu aya. Tapi eta teh tekun we istiqomah. Eta teh berarti bahagia meureunnya. Ceuk mana da dicarek teh ngalawan atuh. Pak atuh cenah nguseup teh di balong atuh nu jelas lain di walungan bari cantang tu ayaan. Ah keun bae nu penting mah bahagia we mah kitu jawabanna teh. Jadi eta bahagia teh gidingan nya cek tukang nguseup. Cek tukang ieu kieu, cek tukang ieu sampai saya ada teman Pak karena dia di pengajian. Ini setiap hari dia apa? Dia setiap hari apa Bu? Ka sawah neangan tutut. Milarian tutut tuh ngadinten diubek jadi bahagia sana. Coba Bu, rek nu mana Pak ieu urang ngebahas. Ya. Nah, saya akan bahas satu aja. Kebahagiaan dalam rumah tangga aja dulu. Karena ini yang paling sentral. Ada 4 kata Rasul, ya. Mudah-mudahan tidak lebih daripada jam 6. Ya. Yang pertama adalah apa? Antakuna zaujatuhu sholihatan. Kata Rasulullah, arbaun min sa'adatil mar'i. Ada kebahagiaan itu 4 kata Nabi dalam rumah tangga. Yang pertama adalah apabila memiliki pasangan yang soleh. Udah itu aja. Ku soleh mah enteng karena otak. Sakitu ya Pak. Bu, ari soleh teh kumaha? Lah. Ari soleh teh kumaha? Soleh mah sanes teu gaduh masalah Pak. Kade bisi kieu. Rumah tangga nu soleh teh nu teu gaduh masalah, bohong. Suami istri yang soleh bula ataupun itu bukan tidak masalah. Kenapa? Karena Rasul dengan istrinya pernah ada masalah, begitu aja. Malah dalam hadis Imam Bukhari kitabun nikah itu banyak kasus yang terjadi bagaimana istri-istri Nabi cemburu kepada Nabi. Berarti bukan masalah. Alhamdulillah abdi mah Ustaz awet ngan rajet. Cing kumaha eta Pak? Awet kan rajet cobiknya. Nah, yang disebut ataupun antakuna zaujatu sholihatan itu apabila apa? Wa antakuna apabila suami dan istri dia mempermudah untuk melakukan kebaikan. Itu yang disebut soleh. Makanya tong loba-loba teuing ciri. Aya 18 istri solehah. Dibaca eueuh kabehanana. Nya 20 istri atau suami yang soleh dibaca hiji acan. Karena kata Nabi juga apa? Apabila dia beribadah, dia taat kepada Allah, kemudian dia memberikan kemudahan dalam kebaikan, itulah ciri soleh. Masalah nanti kualitas solehnya berapa persen, itu berjalan aja. Dan moal aya jalmi nu sampurna, sok bapak ge ibunya. Aya rumah tangga teu gaduh masalah teu aya. Konsultan rumah tangga ge masalahna teh rumah tangga. Ya, begitu aja. Hampir semua seperti itu, Pak. Saya alami sendiri, ya begitu. Saya alami sendiri. Kenapa? Karena hampir setiap hari ketika saya buka konsultasi keluarga, itu teh Pak, pagelak anu daftar teh. Bab naon? Bab rumah tangga, lamun teu caroge bojo, lamun teu bojo budak. Sakitu we. Ya, da eta mah kahirupan ngaranna ge atuh. Lamun teu aya masalah kumaha? Nikmat mah teu aya masalah. So, Bu emutan alhamdulillah abdi teu gaduh masalah. Naon masalahna? Ieu mikiran teu aya masalah, teh eta masalah. Ya. Pernah Pak Rasul 3 bulan ujlah. Ini saya terangkan dulu Pak ya. Pernah ujlah. Ujlah itu apa? Suami kalau marah itu biasanya secara psikologi meninggalkan istrinya. Tapi pada saat itu Rasul saking mumetnya beliau menghadapi persoalan istri-istrinya. Istri Nabi berapa? 9. Kabayang teh Pak ngurus 8 bojo. Matak Nabi mah eta.
ku Allah dijadikan nabi teh bojo nage salapan bu moal kabayang ku urang Pak ngurus salapan bojo sok hiji wae ngurudul tah kurang-kurang nama nabi mah salapan tinggali nya matak dipilih ge ku Allah karena orangnya spesial. Akhirnya pada saat itu apa yang terjadi? Ini luar biasa. Istri Nabi yang cemburu, yang paling cemburu itu dua. Satu Hafsah putra Umar, yang kedua Siti Aisyah putra Abu Bakar. Ini pencemburu hebat karena dua-duanya masih muda ya. Dan yang paling muda namanya Maria Al-Qibtiyah. Lihatlah riwayat Imam Bukhari. Karena udah terangkeun punya, teu naon ngarah apa? Nya ngarah apa? Pajarkeun Nabi teu gaduh masalah, ngan Nabi mah selesaina ku wahyu sakitu we. Ari urang mah beresna ku saha? Darek nengan Nabi eueuh. Kumaha kudu dibereskeun ku nyalira. Akhirnya apa? Pada saat Rasulullah berada di rumah Hafsah ini, ya sedikit aja. Datanglah Maria, karena pada saat itu Maria lagi hamil. Maria datang. Da kapungkur mah aya WA. Bapak nuju di mana? Bapak bade kadinya kan teu aya WA. Ari ayeuna mah gampil daya WA-nya. Akhirnya apa? Maria datang. Kebetulan Hafsah lagi di rumah Umar bin Khattab, bapaknya, lagi menjenguk Umar. Maria datang ke rumah karena Maria tahu Rasul lagi di Hafsah. Kan tahu jadwalnya, Pak. Ya. Akhirnya apa? Maria datang, ternyata Hafsah tidak ada. Lagi di rumah. Cek Nabi kan we asup ka di. Da lain sasaha. Ya. Tadinya Hafsah nggak mau masuk. Kenapa? Karena takut nanti, atau Maria tidak mau masuk karena takut nanti ada masalah dari Hafsah. Karena Hafsah penyemburu luar biasa. Akhirnya Maria Al-Qibtiyah masuk, Pak. Begitu masuk, tengah-tengah perjalanan ngobrol dengan Nabi, datanglah Hafsah. Waduh, luar biasa. Lalu Hafsah datang dan saat itu pagodibat ti wajhuhu. Hafsah marah, wajar, manusiawi kan? Manusiawi bunya? Kan we. Jadi lamun aya dongeng ayeuna bojo opat disijikeun, secara konsep psikologi pasti ada hal-hal yang beda itu. Pasti beda. Karena ieu mah diterangkeun heula nya ieu. Ulah waka marolotot. Ya, eta ilmu ieu mah da ilmu, keur simkuring ge ilmu ieu teh. Lain nerangkeun poligami, nerangkeun masalah dina rumah tangga kumaha jalmi soleh mereskeun masalah sakitu ieu mah contona. Akhirnya apa? Lalu dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak bisa apa-apa. Karena saya tidak tahu bahwa ada kepentingan dari Al Maria, dan saya pun tidak tahu bahwa engkau akan lama di rumah Umar. Yang berentos kersaning Allah ya banyak. Akhirnya datang, akhirnya pagodibat marah Hafsah, dan akhirnya Rasul mengatakan, karena aku kedapatan dengan istri atau Maria di rumahmu Hafsah, maka aku akan haramkan untuk berhubungan dengan Maria, dan jatah Maria aku berikan kepadamu. Nah itu awalnya. Tetapi engkau jangan bilang pada siapa-siapa. Kamu saja yang tahu dengan Maria. Begitu, Pak. Hebat luar biasa, Pak. Akhirnya Hafsah, yes. Asyik jatah itu ku abdi. Manusiawi. Ya, akhirnya apa, Pak? Cek Nabi tong bebejakan lainnya. Hafsah nu apa jeung Maria. Akhirnya cek Hafsah teh, muhun moal cenah. Akhirnya apa? Maria pulang diantar oleh Nabi, kemudian Hafsah ke Siti Aisyah dan dia ngobrol jeung Siti Aisyah. Cek Nabi tong dibeja-beja karena Hafsah istri Nabi yang paling cerewet, Pak. Gak apa-apa dina hadis lagi gitu. Hafsah mah naon aya naon wae hayang dicaritakeun ku Hafsah. Puguh da teu kuat atuh istri teh teu mun sayang pi omongeun nya lalawor apa nya lamun ti diomongkeun bisa kanker. Akhirnya apa? Hafsah ngobrol dengan Aisyah. Ya Aisyah, Rasulullah sudah kasih jatah buat saya satu hari lagi. Kenapa? Karena begini. Oh gitu ya? Iya. Akhirnya Rasul atau Siti Aisyah menemui Nabi, dan beliau pun sedikit marah di depan Nabi, dan beliau pun meminta jatah yang sama. Nah, begitu. Pak. Wajar, Bu. Akhirnya apa? Rasul bingung memutuskan apa yang harus diputuskan oleh beliau. Akhirnya beliau ujlah. Karena istri-istrinya meminta ini. Tah eta ujian rumah tangga, Pak.
Tapi Nabi mah dah hebat nyelesaikan. Beliau ujlah, dan sampai saat itu di Madinah ada berita opininya Nabi menceraikan 9 istrinya. Itu beritanya dalam hadis Bukhari. Akhirnya didatangi oleh Umar karena Umar yang tahu di mana Rasul sedang berada. Ngobrol dengan Umar. Kata Rasulullah, aku tidak akan kembali kepada istriku sebelum mereka itu paham apa yang aku rasakan. Lalawara Pak, yang harapan bojo mah leuwih ti mau. Akhirnya apa? Turun ayat Allah surat At-Tahrim. Turun surat At-Tahrim, kata Allah, jangan kau haramkan yang halal. Kau cabut kembali pernyataanmu untuk mengharamkan berhubungan dengan Maria, dan kau pulang kepada isi-isimu. Isi-isi teh tilu sasi teh nyangan Nabi we. Ari keur aya kitu wae nya, ari geus eueuh di tehangan. Itulah Pak laki-laki. Ya. Akhirnya apa? Mereka terus mencari Nabi. Akhirnya Siti Aisyah dengan Hafsah, bagaimana kalau kita sudahlah kita selesaikan persoalan ini dengan secara kekeluargaan. Akhirnya mereka menerima, turun ayat, Nabi keluar, dari sana mulai kesolehan satu-satu muncul. Punten punya manusiawi meta. Jadi disebut soleh mah lain teu aya masalah, tapi menyelesaikan masalah berdasarkan ketentuan Allah dan Rasul. Sakitu banyak kartos Bu. Jadi lamun aya masalah, ibu aya masalah biasa, Pak aya masalah biasa. Nah begitu. Urang mah boro-boro tinggal kerek sakedik wae atuh meni rame. Nabi mah tinggal Bu. Dugikeun ka kitu mayunan rumah tangga teh. Sampai saya membaca walaisya asyadun nas, tidak ada orang yang lebih hebat manusia kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena beliau harus mempola 9 pikiran istrinya, dan itu harus semuanya masuk surga. Pak, kesimpulannya apa? Kata Imam Al-Maraghi, suami dan istri yang yang membawa jalan-jalan ke surga walaupun prosesnya lama, itulah zaujatuhu sholihatan. Itulah pasangan yang soleh. Sakitu heula Pak. Jadi teu ieu teuing Bu. Pokona mah ibu ngajak kanu kahadean, bapak ngajak kahadean, nurutna iraha kumaha engke we. Kumaha engke. Ta eta soleh ta eta. Tapi lamun diantep ta eta teu soleh nu kitu. Mun diantep teu soleh. Ah keun bae kumaha mamah we da ka surga jeung ka neraka mah eta mah masing-masing. Ta eta doraka mah. Ajak heula we. Kenapa? Kalau sudah diajak untuk kebaikan dia tidak nurut, itu urusan lain. Guru saya di pesantren ngomongnya begini, lamun rumah tangga loba masalah sok pinter. Tapi lamun rumah tangga taroba loba masalah, biasanya mentalnya tidak kuat. Enggak apa-apa. Jadi lamun ada lila masalah, jangan masalah we. Ya maksud masalah itu apa Pak? Masalah yang membuat kita berpikir begitu kan? Enggak masalah. Jadi ini yang maksud saya adalah apa? Karena belum tentu orang yang kelihatan akur itu dia itu bagus. Buating kan jadi bom waktu eta teh, gitu kan? Tapi kalau jeda ada persoalan ngobrol, itu bagus Pak. Kan we, komo Bu tos ngalangkuan 50 tahun mah kahartos lah kusim kuring banyak para saan teh sensitifnya bojo urang teh kaop nyisir banyak lalawora eta tuh teh kaop mani loba teuing jo nah mani wae ini ulah mani ge ari bapak naon mani wae atuh mah ngarah bersih cenah meni olo-olo kos budak da mani wae akhirnya teu mani 3 poe begitu teu mani teh ari bapak tara mani pan tadi mani wae ulah nih tah eta nu kitu. Makanya apa, semakin manusia itu tua awas Pak, godanya ataupun apa ujiannya semakin berat. Dan di dalam rumah tangga Allah kasih namanya Rahman Rahim, makanya kesananya mawaddatan warahmatan, sakinah nama eta mah diolah ku urang mah dinten. Ibu-ibu, bapak-bapak, terakhir sedikit kalau dipakai untuk kebutuhan hidup maka itu akan cukup dalam rumah tangga. Banyak kalau dipakai untuk gaya hidup maka itu tidak akan cukup dalam rumah tangga. Jadi hirup mah capek ku sabab gaya hirup, tapi lamun hirup bakal tenang di mana kita memenuhi kebutuhan hidup. Begitu aja Pak. Sok sakitu ya lah. Tong panjang-panjang tinggi mah da sanes mamatahan da sim kuring dianum kene pengalaman bapak ibu ari rumah tangga mah. Ngan sim kuring sok maca
murang kalinya 12 di bumi. Oh kieu ngurusna bojo ke oh nya gitu. Jadi aya we masalah teh Pak. Nya lamun teu aya berarti teu diuji. Tah eta Pak. Jadi lamun aya rudet-rudetkeun we. Dinikmati we lah. Naon ngaras sehat. Nya. Saya dulu belajar di Thailand dan di Malaysia. Dulu Bu, ada guru saya ngomong begini. Kalau kasur banyak tumila itu jarang sakit. Ya, lamun kasur loba tumila jarang gering. Ya, tahu tumila? Nu dina kasur gini nya sok nyarempot teh. Lamun ditines teh diameuan. Saya baru tahu begitu baca lagi itu buku-buku pelajaran. Oh iya, kenapa? Karena tumila itu kalau nyocok itu menghancurkan patogen. Dan kalau diameuan, patogen yang ada di ujung hidung itu bisa hilang, itu bisa mati, Pak. Itu tumila. Patogen teh bakteri. Ya. Nang ieu masalahna tumilana di mana lamun urang rek ngukut ayeuna. Tes teu aya, matak begitu kasur teh wah disemprotan, dibunya tinggal ngarah pararae segala, kemudian sampai di sekarang hararade kasurna penyakit mulai nya. Loba nu gaduh penyakit teu tinggal. Ari kapungkur mah tinggal. Barobo teh dina kasurna gitos depre tumila hungkul. Tah eta. Luka da sim geuning ge aya nembe emut ayeuna. Matak begitu. Tines ameuan teh. Teteh pleng teh itu ya teteh sehat teh. Jeung dikersakeun hayang diameuan ya teteh geus apal bau. Nya, bade teh ceuli geus apal bau diameuan we. Nah. Yang kedua, dulu itu rumahnya pakai apa? Kolong dan pakai ini palupuh Pak, di palupuh. Cobi Bu kapungkur. Jalmi mun tiris kan tidinya. Ayeuna mah pakeun hoyong tiis teh ku AC. Kapungkur mah. Kenapa? Karena sirkulasi udara bagus. Kenapa? Karena terus sirkulasinya pakai bilik gitu kan. Tuh, kenapa? Itu orang jarang punya penyakit berat. Kenapa? Karena sirkulasi udara lagi tidur pun itu di sana. Nangge naon? Kan aya kolong. Lamun kasisi eta teh ku bilik. Sakapeung mah urang teh sare teh jeung hayam dihanap. Mantak tahu bau tikotok, bau naon geus biasa eta teh. Nya, rek asup penyakit kumaha tuh. Bah, eta teh kitu. Dan itu dipelajari dalam ilmu naturalistik yang seperti itu. Dan itu sudah ada gitu. Ayeuna teh ngahaja Pak, arameng kalemang teh milarian saung. Hoyong barobo di pila, ayeuna teh di tempat-tempat nu teh hoyong. Kenapa? Karena ini sudah tidak ada. Sok Ibu arameng. Orang Baduy sekarang belum ada yang kena corona karena rumahnya juga masih begitu. Sirkulasi udara jadi bagus. Begitu ieu temok hanap temok ngulek di dinya. Nya rek hitut wae teh bisa keluar. Sok cobinya. Pada ari aya kolong. Sakapeung budak teh kiih teh dina eta dina palupuh. Tara di mana? Da hese atuh naon zamanna ge jauh ah geus di dinya di kolong jang. Tuh Pak gitu. Itu sering itu jadi itu naturalistik gitu kita kan. Nah, ini sudah hilang seperti itu. Kalau nanak nasi diakel. Oh, diakel karena boboko banyak. Eta teh diakel bari dihihidan. Itu hilang kadar gulanya. Ketika dia keluar uapnya lewat sela-sela awi eta teh Pak. Kadar gulanya hilang. Mata kapungkur tara aya nu garaduh panyakit tukar itu. Sabab tuangna ngan diakel gitu. Tah gitu. Ayeuna mah dicolokeun kana listrik. Didinya ngahaulang penyakitna. Gulana teh ka mana? Naturalistik. Seperti itu. Dan ini kalau back to nature itu susah juga Pak. Kenapa? Karena komposisi ini yang sudah tidak mungkin kita lakukan. Maka caranya bagaimana? Pikirannya cing positif ayeuna. Sakitu we. Da aya di jalan. Cing harade pikiran we ayeuna mah. Keun ayeuna ku Allah mudah-mudahan ieu teh ujian teh kanggo ngiparatan dosa urang Pak. Nya. Mudah-mudahan urang mayun ka Allah teh bersih dina kaayaan lebat surga sadayana lah sakitu.